Hi guys, 100 by 100 mati bikri kuri thaka itu apni khan sob ke aji bi itu video pra share kuribole mon ase. Itya apni khan sai thaka tu itu hoi jabo mati laga jaga tu aru mati laga area tu koi kena moi apni khan ke on screen dikhai di ase. Aru mati laga jaga bikri kuri thaka bi ekdum sundur jaga te ase, which is Dzephe village. Ekdum bhal develop kuri thaka laga jaga ase, aru ajikali Dzephe te mati khan bishi kini ase. Kile mane Dzephe toh ekdum peaceful jaga ase, peaceful environment ase. Itu jaga te nijor residential karne ghor banabo koile tu ekdum bhal choice ekta hobo. Aru itya bikri kuri thaka mati tok jabole karne gari laga rasta ase. Main road pra gusa piche te 1 minute adha bi nalage location tu punchibole karne. Aru gari jabole rasta ase, apni khan saman khan lui jabole karne, ghor banabole karne bi eku diktar nohobo. Aru Dzephe te he ita pata bi ase and balu mohol bi ase, itu khan karne bi apni khan eku chinta kuribole kam nai. Rasta ekdum osor te he, side te he itu mati tu bikri kuri thaka tu moi apni khan ke itu janai di ase. Mati tu yate para start ase. Yate para start ase de. Mati la area tu itu ase. 100 by 100 thakibo de. 100 by 100. Road attach te mati lage koile tu apni khan itu ahi kena sabi. Road attach te mati pabole bishi diktar ase. Itu karne apni khan contact number screen te ulai ase. Area 100 by 100 ase. Itu olop bishi bi hobo pare de. Asking rate ase per square feet te 170. Itu bi negotiate kuribo de. Contact number malik la screen te ulai ase. Apni khan log pai na ena kotha kuri lobi. Aru dam tu face to face log pai kena he negotiate kuribo koise de owner para. Itu bi janai di ase. So that's all with the video. Thank you so much.